mi fada. 2 mhionaid. Duine còmhla ris? Cha robh duine, cò aig a tha fios càit an robh e air a bhith. Carmilla! Dè tha thu a' dèanamh seo? Tha, na messages. Dè mu do dheidhinn fhèin? Dìreach a' ceannach na messages. Nach eil sin iongantach? Chan fhaca mi thu bho... Chan fhaca. Dh'fhàg mi an eilean. Phòs mi. Tha mi aig an taigh ghreiseag. Tha thu a' coimhead math dha-rìribh. Dìreach beagan nas sine. Tha thusa cuideachd. A' coimhead math, tha mi a' miannachadh. Chan ann nas sine. A-riamh? Cha robh. Fhathast. Uill, fhuair mi offer, ach cha tàinig an nì cheart fhathast. Agus càit a bheil thu a-nis? Chan eil thu a' fuireach an seo, a bheil? Tha cuimhne agam fad agam ort faighinn a-mach às an eilean. Tha thu ag iarraidh a bhith air an tràigh ann am Brasail. Ann an ceò agus suas an Amazon. Fuireach an seo, och, sealladh orm, chan eil. Tha mi thall thairis a' chuid as motha dhen t-sìde. All over. Canada. The States. Mexico. Chan eil, tha mi aig an taigh-làraich, tha. Siud thu, robh fhios agad gun do dh'atharraich iad an uair gu 8 uairean? An uair, a-nochd. 8 uairean an àite 7. Line dancing anns a' halla. Cha robh oidhche anns na 7 bliadhna mu dheireadh nach robh ann. Harry Nilsson. Dè mar a tha married life, ma-thà? Mìorbhaileach. Rud b' fheàrr a rinn mi riamh. Hi! A bheil thu a' tighinn no nach eil? Chaill mi first half gu lèir. Seall am falach. Chan aithris sgeulachd ort. Chì mi a-rithist thu, ma-thà. Can't live if living is without you. Can't live, can't give any more. Chì mi aig 8 uairean thu, ma-thà. Aye.